Nontle. Amanda sasubetha kusasa fundini. No. Vuvu. Hold your back. Base ndikhathazekile ngawo. Ndicela univumele. Nontle ngicela univumele. Shut up! Thula. Ndifuna ukunceda. Thula. Vuvu. Nditheni ufuna uncedwa nguwe mna? Base umtshato wakho usandophela kum. Yay! Hold your back! Yay man! Yay's my fucking client, brute! Ufuna usela mas! Ufuna usela! Ncula ke nansi tequila, nansi beer. Oh. Get back here now. Uthuka. Ubulindele bakwenzeke intoni? Into ngokulana ndanda. Sizi. Fikile imini yakho namhlanje. Yini izinto? Dinga ukufaka imbamba. Jonga ndidikiwe nguwe. Ndilapha nguwe. Ndidikile man. Jonga. Ndifuna inyani namhlanje. Inyani nto? Wow. Masiqale ngoba wena wazambulala utatam. Ndafela inyala lakho ngoba wena bufuna uhambe uyolalana nomsile lo. Oh please. Yazi andikhathali ba uluzo ngofe ingandifuni. Manje abantwana basekhaya bona. Ndithini ngabe mama? Ucinga ntoni? Ucinga fana ufuna babulala. No. Bendifuna uluzo ngomna. Be mistake into abantwana bakokhona bafe. Uthini? Wena uthini? I think not detective ukuvile. Ubani? Yeah. Ndani nomfana wami udlalile. Inkosi kakhulu. I will take it from here. Ndindawo. Don't happen. Uzothini lo? Ndando khulula lento. Nkosikazi mhlanje khulu. Thathi. Hayi. Andindawo. Andindawo. Sando. Hamba. Ndandonjikela. Anama monguwe mntwana. Ulala abantwana basekhaya wena. Ujikela mna. Man.